Après quelques achats à Bouzou, nous arrivons à Balèche le 15 septembre. C'est la rentrée des classes et les enfants nettoient le jardin de l'école. Sous l'œil du professeur de français, Maria Stanchu. Bonjour. Comment allez-vous? Très bien, et vous? Bien. Alors les enfants travaillent dans la nature là. Oui, oui. Et ils nettoient l'école. Travaux pratiques, mais c'est très bien ça. Elle proposera à Youssef de donner des cours de français à ses élèves. Chantez, oui, quelque chose. Qu'est-ce qu'ils savent déjà? Ouais? Bon, donc on chante. Qu'est-ce que vous voulez chanter? Mon petit oiseau, oui. Mon petit oiseau. Mon petit oiseau a pris sa volée. Mon petit oiseau a pris sa volée. A pris ça à la volette, a pris ça à la volette, a pris sa volée. Il s'est embrouillé sur un oranger. Il s'est embrouillé sur un oranger. Il s'est à la volette, il s'est à la volette, il s'est envolé. La branche a cassé, l'oiseau y est tombé. La branche a cassé, l'oiseau y est tombé. La branche à la volette, l'oiseau. Bel exemple de coopération francophone. Sûrement. Page numéro 4 des contours de l'été. Les élèves aussi ont été très satisfaits de leur professeur hier ici à l'école, notre classe, le jour de la 4e année d'études. C'est une expérience intéressante, je crois. Écoutez, je veux vous lire le texte. Les beaux jours de l'été. Le 15 septembre, eh bien, ce n'est pas un jour comme les autres. C'est la rentrée des classes. C'est le jour où la joie règne dans nos écoles. Marcel, Eugène est heureux de retrouver ses camarades. Marcel, salut les copains. Alors, ces vacances, ça s'est bien passé? Victor, moi j'ai passé des vacances merveilleuses au bord de la mer Noire. Pas un seul jour de pluie. Quelle chance! Et derrière, il y a 2 ans qu'elle a vécu tout le temps. Enfin, cette année, c'était très agréable. Tu sais, j'ai rencontré Paul Amania. Paul, en effet, j'ai passé une partie de mes vacances à la mer. Puis je suis allé chez mes grands-parents qui habitent un joli petit village près de Vassar. C'est une région si pittoresque. Marcel, tu auras l'occasion de nous en parler à nous tous. La géographie est au programme de la 8e. Paul, chouette. Qui veut lire? Allez, alors. Qui veut lire? Lève le doigt.
refusé la pierre. Pourquoi? J'ai cru qu'elle n'est pas... Les autres. Vous étiez beaucoup de volontaires. La rentrée. Rentrée de classe, c'est le jour où le jour règne dans nos écoles. Non, c'est... De mes écoles. Dans nos écoles. Marcel, le Jean et eux de retrouver. Et heureux. De retrouver. Retrouver ce camarade. C'est quelqu'un qui fait. Merveilleux. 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 Masculin. Une autre phrase. La ville est merveilleuse. Stéphane est merveilleux. Merveille. Merveilleuse. Merveilleuse. Stéphane est merveilleuse. Stéphane. Merveilleuse. Merveilleux. Autre phrase. Mika et Mariana. Vous dormez, oui? Est-ce que vous comprenez le sens du mot merveilleux? C'est très, très beau. Très Oui, bon. très beau. Et c'est quelque chose qui est Magnifique. magnifique. Je m'appelle Bourlak. Je m'appelle Jack. Je m'appelle Yonika. Je m'appelle Christine. Je m'appelle Benita. Je m'appelle Enika. Je m'appelle Leguța. Je m'appelle Feranz. Je m'appelle Doinița. Je m'appelle Marie. Je m'appelle Ioneli. Je m'appelle Alexandre. Je m'appelle Adrian. Je m'appelle Sandro. Je m'appelle Marianne. Je m'appelle Lionel. Je m'appelle Dan. Je m'appelle Lionel. Je m'appelle Castel. Je m'appelle Daniel. Le camping-car stationnait derrière le puits, près de l'église, et Youssef dormait chez notre très hospitalière Stana. Il y aura un pot général à l'école, nous verrons Gina, Michaela, Fira, et plusieurs fois Yon Tudorier. Nous dînerons chez Lionel, déjeunerons chez Constantine, prendrons des verres au disco bar et aux bouffettes de Daniel, et le 19, après avoir assisté au conseil municipal, prendrons la route pour Bucarest. Mais dans le beau quartier boisé de Banyassa, notre camping habituel est réservé à des réfugiés somaliens et interdit pour risques sanitaires. Où dormir à Bucarest? C'est Émile qui nous tirera d'affaire en nous proposant sa place de parking dans l'allée ombragée de sa tranquille résidence, et sa douche. Nous passerons quelques soirées avec lui en regardant la télévision. Un général discret qui dirige le pays sans aucune concession. C'est quoi? En Birmanie, la démocratie n'existe pas. Par exemple, les professeurs... Sous le regard de la précieuse icône, il avait réussi à sauver des perquisitions de la dictature. Avec Christy, Dan ou Romulus, nous circulerons en ville avec des pots ou des repas au Petit Lido, au Dunarea, au Passage, au nouveau shawarma libanais, au Hanoul Manouk, et j'inviterai la famille Dragicescu à dîner au Carucuvere le 26. Parcourant en tous sens une ville plus sereine qu'en 1991, je passerai plusieurs fois à l'ambassade m'entretenir avec les attachés culturels, agricoles et militaires. À côté de la cathédrale catholique, j'irai à la maison diocésaine m'informer de leur situation avec des prêtres qui me proposeront de rencontrer l'archevêque, Monseigneur Johann Robout. Si la France manquait de vocation, leur séminaire refusait du monde. Ceux qu'on appellera les enfants de la rue
commençaient à apparaître en ville. Au pied de l'Intercontinental, celui-là essayait de vendre des cartes postales. Bonjour, moi je m'appelle Luc. À vivre ici à l'Intercontinental avec des cartes postales. Qu'est-ce que c'est ça? Mais Bucarest vivait dans l'agitation de l'élection présidentielle du 27 septembre. Les affiches des partis et des 6 candidats coloraient les panneaux et les murs. Et le 23 septembre, entre l'Athénée et la rue Gabriel-Péri, se rapprochaient les rumeurs de la grande manifestation de la Convention démocratique pour Émile Constantinescu. Cette fois-ci, tout se passera en ordre et sans échauffourée. Le défilé se poursuivra par un meeting sur la place de l'ancien comité central. Să mergeți la mod duminică și să votați cheia pentru succesul convenții și a domnului profesor Constantinescu. Pe atât de negru. Victorie! Les plus hardis iront jusqu'à escalader l'échafaudage de l'immeuble de la Securitat, endommagé par les combats de décembre 89. Că toți liberalii adevărați liberali sunt uniți cu noi în prejurul domnului Constantinescu
și convenții democratice. Așa să fie viitoarea noastră. Et le 24, chez Émile, je filmerai le débat télévisé entre les postulants. En voici 8 minutes pour que les Français puissent s'en faire une idée, mais je peux en proposer 40 à tout Roumain qui pourrait être intéressé. Apoi, pe plan intern, oamenii care acumulează sume mai mari sau mai mici, interesează de la Besarabie, când România, la sfârșitul decembrie 1989, avea trei condiții extraordinar de importante. Și anume, singura țară fostă socialistă, fără datorii externe, avea lichidități de aproape 2,7 miliarde de dolari, avea perspectiva încasării unor creanțe de 3,5 miliarde de dolari, deci punctul și punctul din nou în blocaj. Lucrurile sunt foarte simple. Nu știu cum de nu vă amintiți de venirea minerilor în 13-15 iunie, care a blocat, care a izolat România într-o modalitate în care lucrurile... De acord, asta era în iunie, dar până în iunie ce s-a întâmplat? Până în iunie ce s-a întâmplat? S-a întâmplat următorul lucru, că s-a trecut de la muncă forțată la libertate. Și mă miră că nu știți un lucru absolut elementar, că întotdeauna nivelul de viață este obligat uneori să plătească modalitatea de viață. Fără să completeze venitul național. Domnule profesor, la data aceea erați vicepreședinte al unui organism al cărui președinte era domnul Ion Iliescu. Cred că această discuție poate decurge în continuare între dumneavoastră fără nicio dificultate. E foarte relansare în agricultură și programul de relansare în economie. Il défense la politique économique de Petre Roman. Et il dit qu'à cause des minériats, au lieu de recevoir une empreinte de 2 milliards de dollars pour soutenir la convertibilité de notre monnaie nationale, on a reçu seulement 300 millions de dollars, pardon, millions, et c'est pour ça que la réforme économique a été ratée. À cause des minériats, parce qu'on a cessé le soutien avec des emprunts. Oui, oui, c'est exact. Este o greșeală, lansez în domeniul Tu as pris déjà une vue ou non? Oui, je suis en train là. Continuăm această... 10 minute 28, domnul Constantinescu 5 minute 56, domnul Funar doar 2 minute și 53 de secunde, iar domnul Iliescu n-a apucat să spună punctul de vedere, care înțeleg că este așteptat. E înghesuială mare și au marcat inclusiv în domeniul economiei niște deschideri. S-a produs descentralizarea economiei și ca structuri guvernamentale, aparat ministerial și dezvoltarea inițiativei unităților economice. A început privatizarea, începând cu primele măsuri de la începutul 1990 pentru unitățile mici și mijlocii. Sigur că la început s-au desfășurat aceste activități în comerț, servicii, a început și în domeniul productiv, cred că la bancar. S-au luat măsuri de liberalizare a prețurilor, de liberalizare a comerțului exterior. Seamă de toate delimitările care, în ce privește funcțiunile care revin președinte, de o parte și piețe tradiționale, spre care să... În putere în această perioadă și în perioada înainte de 20 mai și v-a fost atras atenția asupra unui aspect esențial, că guvernul domnului Roman, și înainte de 20 mai, și după 20 mai, și personal vă amintesc că de mai multe ori v-am rugat ca să reflectați cu foarte multă atenție asupra acestui aspect. Deci cunoșteați de mult că guvernul dirija întregul program. A dus la demisia domnului Roman. Discutasem cu 2-3 luni înainte despre o asemenea variantă de deschidere și inclusiv ca dânsul să cedeze locul de premier. Deci lucrurile sunt puțin altfel. Dintre țările noastre pot să fie un pas spre integrarea generală europeană. Ține seama că o reprezint aici, totuși aș dori să spun câteva lucruri și în acest sens mi-e aproape neplăcut, domnule Iliescu, să remarc că domnul Mânzatu a excelat de data aceasta în domnia sa în demagogie.
Nu e, deci apreciez că mult mai echilibrat răspunsul dumneavoastră. Programul partidului său, pentru că în modul în care s-a constituit guvernul, nimic nu a obligat Partidul Liberal la o politică similară cu cea a Frontului Salvării Naționale. Este foarte interesant de remarcat acest lucru. Deci nu ne lansăm în asemenea observații. O singură întrebare aș spune domnului Ion Iliescu. Da 20 de minute, domnul Ion Iliescu se apropie de 20, domnul Caius Traian Dragomir de asemenea. Și ca atare, ceea ce am constatat, bănesc la fel ca și telespectatorii dumneavoastră, reprezentanții celor două fronturi povestiți mult, fără a face referire la ceea ce ați promis în mai 90. Maire de Cluj, candidat de la droite, raciste, naționalist et xenophobe. Revenind însă la ceea ce s-a abordat aici, un aspect de către domnul Mircea Drucu, revoluția în domeniul științei conducerii. O asemenea revoluție, din păcate, a făcut domnul Petre Roman. După aceea vorbesc. Domnul profesor, eu mă bucur că această șansă. În privința întrebării domnului Mircea Druc, foarte binevenită. Noi avem capital. Avem capital în fiecare unitate economică. Avem capital social, avem capital uman, avem resurse materiale pentru foarte multe capacități de producție să le punem în funcțiune. Ne trebuie un program economic și trebuie să ne apucăm de muncă. Prin muncă vom crea și disponibilitățile financiare necesare prin vânzarea producției, inclusiv la export, așa cum a mai făcut economia românească. Avem oameni bine pregătiți care... De façon simpliste, de façon légère. Care sunt șomeri și care doresc să lucreze. Voilà, surface. Această șansă în cazul în care electoratul românesc are încredere în noi. Avem posibilitatea, prin intermediul băncilor din țară, și este necesar ca sistemul bancar să îl amplificăm în curând. Avem posibilitatea... Nu ne referim la aceste dobânzi demolatoare de 70-80% pe care guvernele Roman și Stolojan le-au utilizat pentru a demola economia națională. Aceasta înseamnă orice fel de investitor. Președintele nu este el cel care trebuie să încheie tratate comerciale sau trebuie să comande sau primul ministru. Nu. Dar imaginea aceasta foarte simplistă, că la un moment dat discuția are primordial și prioritar pentru țara în care s-ar putea dori investiția este o persoană, fie acesta un președinte, un monarh, sau o lege garantă pentru investiție și profit? Vă răspund imediat. Nu este întrebarea concretă. Pot să-i răspund? Da. Și pot să răspund populației? Da, dacă sunt ales președinte. Eu pot să fac acest lucru. Și de aceea am avut aceste discuții. Dar pot să le... Ne place, nu ne place, aceasta este imaginea oricine. Și dacă este cinstit, orice om, orice gazetar, orice om care vrea în străinătate, să lovește cu această imagine. Și noi trebuie să întâi să o realizăm în țară. Nu se pune problema să ne supunem unor condiții, să vorbim de interes național, ca să realizăm această stabilitate și reconciliere aici în România și, în fine, mă opresc aici, fiindcă am răspuns și vreau să-l aud pe domnul Funar, după aceea să realizăm sistemul legislativ adecvat. De a interveni domnul Funar, vreau să-l ajut de la priori. Domnia să știe că în domeniul economic eu joc pe teren propriu, dânsul este în deplasare și îmi servește minci. Și mulțumesc. În ceea ce privește investitorii străini. Nous passerons notre dernière soirée bucarestoise chez Christophe Chatelot, correspondant du Monde, et sa compagne Athéna Pléchou, fille d'Andrei Pléchou, ancien ministre de la Culture du gouvernement roman. Et le 29 septembre, retour à Balech. Ion Tudorien nous fera visiter la Gromec, qui gérait toutes les machines agricoles. Le 1er octobre se tiendra à l'école une réunion pour la création d'une association Balech-Saint-Léonard. Et je ferai la connaissance de Neagout Atswika, enfant de Balech, ancien élève de Stana, devenu prêtre dans son village. Et ce sera le retour par Brasov et Chigichoara jusqu'à Cluj, sur le parking de l'hôtel Liliacoul, pour 3 jours. Nous reverrons les Keleti, Doina Cornea, et Mirail, qui nous fera visiter le jardin botanique à la réputation bien méritée.
Mais pour repartir, il fallait faire le plein d'essence, et les stations-service de Cluj étaient vides. Il n'y a pas d'essence non plus. À l'hôtel, un Français qui négociait un achat du mystérieux Mercure rouge avec des mafiosi de l'Est nous dépannera du jerrycan de 20 litres qui nous permettra de gagner la Hongrie. Nous passerons par Tokaj pour y goûter et acheter du fameux vin des rois et roi des vins, puis par Budapest, Vienne, Salzbourg, Munich, un arrêt à Ravensbourg, un autre à Besançon, nous irons voir Gérald en Bourgogne, et ce sera Saint-Léonard. En Roumanie, les élections étaient terminées. En tête au premier tour, Iliescu sera élu au second, essentiellement par les voies rurales, mais le processus démocratique était acquis dans une Roumanie apaisée. À Saint-Léonard, le 23 novembre, la mairie convoquera une réunion publique pour finaliser la création d'une association en charge des relations avec Balech. Ce sera Saint-Léonard-Balech. Et la vie associative étant un excellent apprentissage de la démocratie, nous inviterons nos amis de Balech à en faire autant. Pour les Roumains, c'était une démarche inhabituelle. Elle demandera du temps, beaucoup de pugnacité à Astana, et ce sera Balech-Saint-Léonard. Les 28 et 29 novembre, à l'abbaye de l'Épau près du Mans, OVR International organisera les premières rencontres de l'Épau pour les communes et associations françaises engagées dans le mouvement. Il s'agissait de confronter nos expériences, d'échanger des informations et d'orienter les actions à venir. Avec un petit groupe de fidèles, nous y prendrons une part active. La participation répondra à toutes les attentes, à la satisfaction de tous. Ce sera un grand succès, plein d'enseignements et riche de nombreux contacts. Au Dora, le 16 octobre, j'avais exposé à l'abbé Schneider la situation des séminaires roumains en surnombre. Du fait de leur proximité culturelle et linguistique, il suggérera que des prêtres roumains puissent un jour venir renforcer le diocèse. Nous conviendrons que j'aille en parler à notre évêque. À Limoges, le 5 novembre, je verrai donc Monseigneur Soulier. Avant mon départ en Roumanie d'avril 93, il me remettra une lettre pour l'archevêque de Bucarest. Le 24 novembre, je serai invité mais absent à la deuxième conférence de presse du président Iliescu en France. Par ailleurs, Bernard Rouillac, conseiller à la Chambre d'agriculture, me fera part de l'intérêt manifesté par les agriculteurs limousins pour un voyage d'études en Roumanie. Une délégation viendra en parler chez moi le 21 décembre. Nous organiserons ce voyage pour novembre 93. Ainsi, 3 ans plus tard, en cette fin d'année 92, nos relations avec la Roumanie s'étaient-elles considérablement étoffées, élargies et approfondies. 1993 allait encore les enrichir.